Oh, sir, tini o jaga tamo wngmani? Belai kheno chini media takhukno belai kheno hambai. Khaima bai. Mo bai se 27 Kolompur ni bising kwlaijak Kolombotai Gaon Sabha o. Mon salai swkang boro boro dur dur bisio khaijak kha. O dur dur paimani pore chini nini blanket, chini ADC haphang hoite bubagrani naikolmung bai thandani jorao ontoto pokhe chini kwrwisa nukhungni bororok kisa phano kunu luk khaiwi thwi manani wngthung hinwi tini chini ADC haphang hoite blanket rohorjak kha. O blanket bo tini chini Holongbotai Gaon Sabha o tini bakjak kha, abono baklai tongo. Tai chini oro manjak phaikha chini TWF ni working president borok gwnangjwk chini Monihar Debbarma, tai chini wngkha Telamura district ni member chini Biplab Song, tei o Telamura 27 Kolompur ni, 27 Kolompur Bidhan Sabha ni borok neta, borok netri, YTF juborok soho kai borok oro palmo tei pal manjak laiwi. Abono chwng blanket baklaiwi program pailaikha. Kai bwswk hai rok blanket bakjak khna? Blanket to chini ADC haphang hoite bisio 5 taka rijak kha. ADC haphang norok jotono sio nang bina takhuk song. Chini ADC o rang puisa kom ni bising twi phano, kintu bubagra ni chaitokmung bai, chini deputy CM, CM song ni chaitokmung bai, tini chwng ma hai blanket rok chwng tini joma nukha. Agi chini jai swkang jara sorkar tong thangnai ADC o CPM rokno chwng blanket rok kuno ADC de bakjakma nukliya. Ahai phano tini norok khnakao baknai rajyo o budget wngo prai 26, 26.5, norok khnakao baknai rajyo o budget wngo prai 26, 26.5 hajar koti taka budget wngo. Kintu chini ADC o matro 619 koti taka. Aboni bisingo se 500 koti taka ni kintu chini kormochari no pai. Tei 119 koti bai chini ADC haphang rok bwswk unnoyon khai manai. Mone ekta karon ADC o wngkha chini Tiprasa phuru koti rok tongo. Aboni bagwi chwngno tini oro kintu borok suson sason khai chwngno rang puisa rok haya khai chwngno tini oro bigra khagra khai toni khe. Aboni bagwino chini bubagra chini o hao chwng jodi thang thang na hingkha khai chwng tini Greater Tripura nango hinwi agoma dini chini choba abono. Sir, tini da puila obo hai khe blanket bak na ulo da obo hai khe bakjagwi thanai? Blanket to chini ang je Khowai ni zonal vice chairman ang sio. Chini Khowai ni zonal of Khowai, 69 ta DC, sudu Khowai ya, sara Tripura o, chini total 587 ta ADC village tongo. O 587 village no 50 taka, 50 taka tini blanket baglai tongo. Chini oro simi ya, chini Khowai o bo joto jaga no mohai samung. Kwchangmani jora, kwchangmani bisingo baglai baglai chai tongnai pai pai, kwchangma jora no bagwi painani bagwi chai tonglai tongo, joto jani jani bisio baglai tongo. Mondai swkang bo chwng Holongbotai Gaon Sabha ang niji thangwi bak phaikha. Tini nini kobo tongo chini Champahar bo. Tini hai tini no prai chini Khowai zonal o prai 15-20 ta bisio bakjak tongo. Sir ni sinimung kai? Ang hingkha kai Khowai zonal ni vice chairman.